Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, meɛna d iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini i wumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Aql-aken srid seg Tizi Uzzu, tadwilt n yiḍ, tadwilt n Remḍan, ma tebɣam ad tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88. Ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa Remḍankum. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Azul, azul i wid i d-yeddan yid-neɣ akka tura, i teswiɛt akini, d-smektayeɣ kan aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Gar-aneɣ 5 dqayeq, ad wen-id-nawi yiwen uɣmis ɣef wayen d-yeḍran akk i tass-akini, isallen n la JSK akk temdint n Tizi Wezzu, qqimet-d yid-neɣ. Azul, akka wen-id-nniɣ uqbel, gar-aneɣ 3 dqayeq, ad d-nawi yiwen uɣmis complet ɣef wayen d-iḍran ass-akini, dakini di temdint n Tizi Wezzu, akked wayen diɣenni icudden ɣer l'agenda azekka, d acu yettwabna ad d-yili, u ad d-nawi diɣenni ɣef la JSK, leqdic n la JSK, ɣer wanda yessaweḍ. Gar-aneɣ 2 dqayeq kan, qqimet-d yid-neɣ. Akka, yewweḍ-d lweqt n uɣmis, a Sidi Aslem, akka, quelques secondes, ad nheggi iman-nneɣ. Azul fell-awen. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer weɣmis-agi ara wen-d-nqeddem akka srid seg Tizi Uzzu. Ad nebdu s welɣu-akini i d-yeffɣen sɣur la JSK i d-yewten s ccedda ɣef kra n yeɣmisen i d-ittawin yir lexbarat, lexbarat ur ṣeḥḥan ara ɣef ileɛɛaben, ɣef yimḍebbren, ɣef leqdic n la JSK. Tenna-d ayakini ur tqebbel ara. Tanemhalt n la JSK txebber-d belli ayakini, lexbarat-akini n lekdeb, lexbarat i d-itteffɣen sɣur kra n yeɣmisen akken ad zzenzen iǧurnanen-nsen, s yir zdat ad ten-tcareɛ, ad ten-tessiweḍ ar wexxam n ccreɛ, u ad ten-tessiweḍ ɣer lekdubat-nsen. Ihi, tenna-d belli takini c'est une mise en garde i wid i d-yettarun akkagi les fausses informations, u ad xeddmen des articles imaginaires, bac akkenni ad ttkellixen ɣef imferǧen n la JSK neɣ les supporters n la JSK, ayakini tenna-d ur tqebbel ara. Donc, d wakini i d lexbar amezwaru i d-iffɣen ara d-yerren lwelha deg wussan i d-iteddun, axaṭer ur d-tenni ara la JSK anwa iɣmisen-agi, xas neẓra à peu près anwa iɣmisen i d-yettawin lexbarat-akini, meɛrufit, ttawin-d de fausses informations. Acḥal d abrid i nerzan, neṭleb i yimḍebbren n la JSK ma dɣa d ṣṣeḥḥa, qqaren-aɣ-id ayaki akk d lekdeb, ttilin tiswiɛin, llan kra n yeɣmisen ssufuɣen-d des entretiens imaginaires, des entretiens i leɛmer i d-ḍran gar yimḍebbren d yimḍebbren, taggara nufa belli ur hdiren ara yid-sen. Ayakini, amer tella l'éthique neɣ le conseil d'éthique neɣ di la presse, ḥwaǧ akini ad ḥebsent, ad ten-teḥbes. Ihi, d wakini imahat i d asali amezwaru kan i bɣiɣ ad t-id-nawi. Ad nuɣal tura ɣer Remḍan. Remḍan, akka d-tettwalim, d akken i tettṣawar srid seg Tizi Uzzu, tlemmast n temdint, ad tettwalim qwa lɣaci, teqwa la circulation, leḥḥun yimdanen deg wemkan. Donc, akka tettwalim, ihi, yella-d uɛezzer deg yiḍ dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ad nuɣal ɣer d acu i d-yellan ass-akini, akka teẓram iḍelli newwi-tt-id s ukellex ɣef Meɛdnus i ixuṣṣen dakini di temdint n Tizi Uzzu. Taggara ass-akini yella lxir, yella kullec, u dɣa ɣef waya newwi-awen-id même yiwen reportage ɣef win ixeddmen leḥcic-akini, izuzun leḥcic azal n 45 iseggasen ayakini, wagi d Mass Meḥmud, Si Meḥmud n Tizi Uzzu, i ixeddmen deg ujardin, ixeddmen, surfet-iyi, deg marché couvert n temdint n Tizi Uzzu, anda 45 iseggasen ayakini i ixeddem, akka d-tettwalim ṣṣura-ines dakini. Ad tafem yiwet la vidéo di Kabylie News Télévision, i la chaîne akini, ad tafem anda d-yehder, anda d-yewwi ɣef waya, d umi ixeddem. Le plus important ɣur-s, Si Meḥmud, c'est que netta yettawi-d sselɛa zeddigen, d aman zeddigen, mačči akken znuzuyen kra, ilaq ad ttḥadaren yimdanen, ad s-d-ttawin, axaṭer llan wid i d-yettawin iḥcicen, imahat swayen tiḥcicin akini s waman n diri, s waman izuliɣen. Ihi, Si Meḥmud yenna-d netta yettawi-t-id ar yiwen yessen acḥal n lesnin-agi, 45 iseggasen-agi tura, u mazal yettkemmil, ihi, akkagi. Wagi i d asali i nebɣa ad t-id-nawi, nuɣal, tella-d une marche des étudiants ass-akini, anda ṭalaben la dissolution des deux chambres, le Sénat et la PN, akked le Conseil constitutionnel, akka d-tettwalim dɣa dakini di la marche akini, di la photo akini i d-yettbinen dakini. Nettkemmil, d acu diɣenni, azekka ma yebɣa Rebbi, sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, temdint n Tizi Wezzu, ad yexdem tiwwura, ad yefteḥ tiwwura-ines i wid yebɣan ad ruḥen, ad xedmen, ad qisen la tension-nsen akk d sskeṛ-nsen, wa ad smeḥsen diɣenni i les conseils, les orientations n yimejjayen. Ayakini ad d-yili azekka di 9:30 d asawen, 9:30 n tṣebḥit ar d asawen, ass kamel, wi bɣan ad iwali ar wanda tessaweḍ lḥala-ines, ad iqis, semman-as Remḍan akked tezmert, c'est une journée porte ouverte. Ay, lexbar yeɛnan amezruy, Mass Ɛmer Azwawi, d yiwen umjahed ixedmen d secrétaire di le poste de commandement PC la wilaya 3 historique, rrif ar tama n Muḥend Welḥaǧ, colonel Muḥend Welḥaǧ, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-d akkenni yettheggi ussan akkenni ad d-yessufeɣ adlis-ines wis rebɛa, neɣ livre témoignage-ines wis rebɛa, iwumi isemma La guerre d'Algérie et ses déboires, anda aṭas n leḥwayeǧ ara d-yini, u diɣenni yenna-d taktubt-akini ad t-yehdu i ccɛeb, i ugdud azzayri, i ccɛeb azzayri, imi ladɣa di taggara-yakini yebɣa ad, ɛla ḥsab-is netta akken t-id-yenna, ad yawi l'indépendance-ines, voilà. Donc, imahat, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nernu akka kra n ddqayeq, ma ulac, ad nessalit le direct akini i d-nexdem kan akka i tikkelt tamezwarut akka deg yiḍ. Nebɣa ad nẓer ma yella ad wen-yeɛǧeb leqdic deg yiḍ neɣ xaṭi, ɛla ḥsab akken ttwaliɣ, waqila tettnuddumem merra. Nekni tura i d-neqqel i ttarawiḥ. Donc, voilà, ttwaliɣ Ali Feɣlul, salut à tous, Momo Solo, Ḥanin JSK, ulac acu fehmeɣ, Allah ɣaleb acu ay k-d-iniɣ. Donc, ttwaliɣ Naṣer, Naṣer, azul a Naṣer, ṣaḥa fṭurkum. Voilà, Ḥanin JSK, ur fhimeɣ ara d acu i d-tebɣa ad d-tini. Voilà, donc, newwi-d srid akini kan akka, ass-akini, nebɣa ad t-id-nseggi, ad nẓer ma nezmer ass-a kan nekkni bac ad nṣaher yid-wen neɣ nehder yid-wen. En même temps, nenna-yas ad nwali ma teqwem wid ara d-yekkin di tedwilt akka deg yiḍ, akka ttwaliɣ drus yid-wen, Allah ibarek, ɛla kulli ḥal, i xemsa yid-wen, niqal ttali am 14, 17, taggara ttwaliɣ belli teɛyam merra, u nekkni neɛya. Ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, voilà.